Sadag. Napalabas, iti panagsarita dagiti agasawa a Don Amado ken Doña Caridad. Nakuna ti Don anilang misti ti maibagay para ken ni Albert. Saan na nagsasao ti Doña? Gaputa di na kayat nga addamanen rumswa adi da pagkinaawatan nga agasawa. Iti sabali a bangir, maragragsakan met ni misti. Gaputan adlaw nga epektibo ti aramiden na tapno inot a maala na ti atensyon ni Albert babaen iti tulong ni Dan. Kabayatan na kinasarita met ni Doña Caridad ti anak na. Bueno papagayam, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Mama, kasano nga awan parikot? Apay, masigurado yung kadakayat ko ni Misty. Albert, anak. Pangasiyo, mama. Da kayong agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam respetwan nyo kumamad ti karbangak. Nang runay ti panagpilik iti babae a para kanyak. Albert. Saan nakarobot apas pasurot latan iti kayat yo? Iso ang makisarsarita ak kada kayo. Ikandak kumamot iti wayak ngagpili iti babae nga ayatek. Saan dak ko mga ipilit iti babae kayat yo? Ngamin, saan nyo mat-arik na tiriknak, mama? Iho. Saan ko nga'y ayatan ni Misty? Gayem, mabalin siguro. Ngamno ko na yung ayatek. Saan kayo amang namnama? Tamang ano din to mapasamak dayta. Asino ginangag ko kasarsaritam itay iti cellphone, iya. Ni ka di Albert? Saan, Papa? Asino nga rod? Ni Dan. Anya? Jigayem ni Albert, asaan tayo Papa, pangaasim. Di nakparitan ang makigayam kin ni Dan. At darason ko no apay anakisin nga dakkan ko na? Iya. Kas itinakunakon kan ka, Papa. Agdalag ka kanyak. Amok ter aramidak. Kat sigurado adayawan nakto. Gapo iti kinasirib ko. Apay di ka pala maturog, Caridad. Itay pala akuti ka akuti. Kanya ka diti mapaspasamakan ka. Adda ka di parikot mo? Pampanunutag lang amin, Amado. Kasanon no saan gayam nga ay ayatan ti anak ta ni Misty? Anya? Narigat mat no pilitan ta. Tapno ayatan na. Saan ka di? Caridad, mabalin ka di. Maturog kan. Saan ko maaday ta ti panunutem? Nalakan tulangan na solusyonan day ta abanag. Alan, maturog kan, taadalaman terabi. Tsaklakit dagbidot. Ni Senyorito Albert Dayjay. Anya ter aramido na iti hardin. Kat ni, adalaman tirabi. Sapay mang rikepak kumantap na makaturog akmatan. Bilin ni Nana si mang asiguradwak anak karikap amin dagiti ridaw. Sakbay asumregak iji si Ledmi. Ngam, kasano amang rikepak ita? Kat ni, addapay lang ni Senyorito Albert di tahardin. Ay, makamuditan. Agurayak langan dito eh. Narigat mo to dagdaga kasumrekan. Ang mga nanyapay taramidan na kanyak. Iso nga urayak laangan asumrek dito eh. Laika. Laika, balasan ko. Agriing ka. Laika. Nana si Ma? Nagloko kan nga ubing. Apay naturog ka matan ditoy. Ala, simrek ka din ni Senyorito Albert, Nana? Apay, rimwar ka din ni Albert? Ay, nagsapan. Napanan na. Adda nga min di tahardin. Isojak pala ng recap. Ha?
Nana, nakarikap mo tantoy daw ama pandita hardin. Katuan mat. Iso nga ro da mas dawak kan ka. Taapay anaturog ka matan diti abay ti ridaw. Nana, Alas 3 payla iti parbangon. Ala, umay kan. Umakar ka iti selenta. Ang mga nurumwad da senyor. Kat makita da kapay ditoy. Umay kan, lay ka. At damat silid na mabaling nga pagturugan. Ngam komporbila dita ti pagturturugan ti dadoma dita. ha? Kasla dala dagiti agpalpala maturog latan iti bangketa. Kanya mo din. Pag-aangawan na ko. Ay, Siyak lakit iti dakdakamotan na. Ultimo swelo, Nakababain. pagturugan na pa yan. Anyang ay tilangak ka nakaturog, anakita Kailangan na na. pa igit ti kalsada. Anyamot nga minan. Tadyak na puutan, anakaturog ka. Tigas na arami. Nakababain lakit nga rudan. Nagsapan na day tati damdamagam kanyak, iha. Kas lang aming jakon makauray pa'y, papa. Anya ti kayat mo asawen. Excited akon, papa. Ah, No adanton resort tayo, nakarkaron tumanen nga agbalin tayo analata. Amom, papa. Ije pagadanan, ado ti mayat amakisinningat kanyak. Madlaw nga da kabalanda. No bilang to operational ton ti resort tayo. Dakkel ti maitulong ko, tapno ado ti mapan ijay. talaga business-minded ka matan, iha. Rumbang laang, saan ka di? Dahil mo ti imbagam kanyak, papa. Talaga, met. Gamin. Sikan tumad lang ti agtawid iti amin na negosyo anarugyak. Agmay-may sa kang anak ko. Iswasi ka lang ti agtagi kwanto iti amin ana ipundar ko. Kastagayam ti sibubukal nga istorya balasang ko. Uwan, nana si Mang. Jack matan na puutan ang nakaturog ak gayam. Idiin dalupisak ko iti swelo iti abay ti ridaw. Nalabit aga po iti nakaro abannog mo day jayan. Apay nga min adi mo imbagakan ni Albert. Inasit gamla ko man Mabainak ngamin. Kan, adda pa nagamak ko. Ha? Apay kumamat. Amo yung matan tinapasamak, ididamo ang nagkita kami. Nasipat ko di ospital, idi inigaman nak. Sa idi nakastra ka kunditoy. Napagbido takpay aboy laang. Amo kumot gayam. Ay na, daytan ti ibagbagakan ka. Among balasang ko. Kas iti kanayon nga ibagakan ka. Nasingpet ni Albert. Padasam to tagkid daw iti dispensa kan ko na. Uray kitaam. Padyak ang makapagsinningad kayo. Maamakak, nana si Mang. Ngamin, mabainak, gapo iti naaramid ko kankwana. Numalampay ti klase ni Albert, Misty. Apay, mailiw ka kin ko na? Ah? Anya ko maaga po ang kailiw ko. Saan ko mat ang kaayan-ayan? Kan liklik-likan nak agayam na. Iso nga anya ko maaga po ang kailiw ko. Kasta ka di. Wandan, kan may san? Ada ka mat ita. Iso nga uray awan ni Albert. Awan anyaman na. Ngamin, ada ka mat akasiningad ko dito'y pagadalan. Talaga. Katsyak ti makaamukin ka ditoy, Misty. Ah? Talaga ha? Kabailan na, aprotektaran dito'y? Win Saan da kalaangin a paglulukwan ditoy? Tasyak ti makalaban da. Tsak itulok nga dati mang bastos kin ka ditoy, Misty. Albert Barok, anya manen akalukwan ti naramid mo. Ha? Anya ka dito ibagbagayo, nana si Mang. Di kan aglibak. Amokon ti amin. Nana si Mang, awan ti madingay naramid ko. Anya ko mangay. Barok, imbagak meten kan ka.
Ibilbilang kon kas anak ko ni Laika. Ha? Mabalin ka di? No kasano ti panang raem mo kanyak. Kas jay kumamat lang ti aramidam kan kuana. Ngamin, uray babaunan kami laeng. Tao kami met, barok. Nana si Mang, saan ko pinagaramidan iti dakas ni Laika? Nakita man nakaturog iti swelo iti abay ti ridaw, iti rabii. Uwan, Nana. Oh, apay nga rod adi mo riniing idi simrekan. Tapno napan ko man naturog ijay silid mi. Makitam. Talaga adi mo riniing. Tani, katkatawa ampay. Sika talaga Albert ha. Mabambanog ni Laika iti trabaho ditoy. Iso akas jay. Iso apang nga asim barok. Di mon ulitin ti inaramid mo, ha? Takas iti nakunakon. Ibilbilang kon kaspudno nga anak ko ni Laika. Lukasta, nakasarita mon, kumpadre? Wen, kumpadre. Imbagak pa yan kan kwa na mapantay jay itan. Anya pa'y lang aruter aramidan ta. Kasayaatan magrubwatan. Nakasagana kan? Kumpadre, am muna. Nakasaganak akanayon. Boy Scout ko naman. Day takot ti kayat ko. Kanayon a good vibes ta, kumpadre. Marik-rik na anapintas ti pagbanagan ti papantapan na kisarita iti akin kukwa iti resort. Panag ko na, kumpadre. Awagan tameten ni attorney. Tadagasentan. Ikuyog ta iti papantay jay. Tapno mamimpinsanan ang maasikaso ti amin. No bilang ta kikinnaawatan tayo niti presyo. Nakataptapukan dagiti display a vase, kas kada antiques dito'y balay. Diyon samot kan daldalusan. Saan man, senyora? Kanayon apunasan mi kanina na si Mang Dagita. Apay nga ro, natapok. Senyora, Imbagak lang aro den anatapok. Agrason ka pa'y laang mat si kalay ka. pasensya kayon, senyora. Pakawanan dak ko ma. Diyak kaya't tinalaing nga agrason dito'y balay ko. Nang runa no so sweldoak. Nalawag ka di, ha? Wen, senyora. Pakawanan dak ko ma. Di mat kanayon nga ibilin ko kan ka. Wan amin nga isungbat mo kan ni senyora. Pasensya kan, nana. Nakalipatak. Ay, Laika aya. Iti ngamin tenor ti panagsauna. Kasla ngamin saan ta adaldalusan dagijay. Laika, uray anya pa'y ti mapaspasamak. Amo talat ta dagijay. No anya ti imbagada, isulaeng ti husto para kadakwada. Nana si Mang. Isu nga inton sumaruno. Tanangem ti sumungbat ha. Panunutem pa'y nga umuna ti ibagam. Sakbay nga isawang mo. Nalawag ka di. Wen, nana. Ulitek. Pasensyaan dak ko man. Awan iti parking lot tilugan ni Albert Apay nga ta? Saan ka di manin ang nagklase? Ni, adatiks ko. Ay. Ni Albert tinag-text. Brad, awan ti professor ko iti maudi a klasik. Umuna akon nga agawid. Tawagan ka laangan numadamdama. Ay, nagawid mo't gaya man ni Albert. Dan! Oh my God! Dayjay gaya man ni Misty. Mapanak laangan itayan na. Nukasta, nagbiyahe kayon ka ni Fausto? Talo kami. Akuyog mi ni attorney. Kasta gayam. Sabay lang kumatamay ti pagbanagan ti saritaan. Tanukas kasano? Urnusan na nadagos ni attorney ti amin. Sapay la kumangarod. Inyawag ko kan ka ti panagbiyahe mi. Tapnawan ti makungkunam karidad. Maawata, Kamado.
Katagyamanak takasta itan ti aramid mo. O anya balasang ko, kabailam ka din dagita. Basit mutkit din tainak mutin asikaswan ti mailuto. Sige laang, nana si Mang. Siya kon ditoy. Alangarod balasang ko. Ne, ada si Mang Pet, nana. O sige, siya kun ti mangilukat iti gate. Lepasamon dagiti pompunasam, Laika. Sige, nana si Mang. Darasak nga iring pas daytoy. Tapno matulungak ni nana si Mang. No kasta, adda man gaya mo negosyo da Don Amado, kente amam, Misty? Juan, resort. Ay na, excited ak nga rudan. Talaga abak nang kayo Kas laki din tagipas si taglakit nga rodan ti bagik. Si Kamat, apay akas ta kinasaom. Wen gaputa mabainak pa ikit din. Dan, awan ti rumbang apagbainam? Agyaman akit di taadda ka akasin ningad ko. Tanuawan ka, nakakaasi ako man ijay pagadalan. Misty? Iso mabalin ka di. Di mo kumaayayan ti bagim. Come on, cheer up. Saan pa'y akan ibusanan ti lubungan niya? Agyaman na, Misty. Kas itinakon-akon. Awan ti rumbang apagyamanam. Adday ta. Maudin daytoy aves adalusak. Matulung ako ni nana si Mang. Amok nga do pa'y tinasken nga aramidan may trabaho. Tita, isubli kon iti pwesto na daytoy a-display dito'y salas ti balay da senyora. Takalpasan Laika! na. Ay! Ha? Diyos ko! Nakabuong akon! Anya ti pagbanagan ni Laika iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarita da Albert ken Doña Caridad. Imbaga ti baro, asaan kumaamang namnama dagiti dadakkel na, amatungpal no anyaman tinagtulagan da Don Fausto ken Don Amado. Saan da amabalin nga isuro da ito'y tapno ayaten na ni Misty. Iti sabali a bangir, nakarkarumeten nga agsinsininged da Dan ken Misty. Ket kampay idi, saan nga apektado ni Misty iti saan apanangikaskaso ken kuana ni Albert. Kabayatan na, binili ni Doña Caridad da Laika, adalusanda dagiti display a vase iti mansyon. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Adday ta. Maudin daytoy aves adalusak. Matulung ako ni nana si Mang. Amok nga do pa'y tinasken nga aramidan may trabaho. Isubli kon iti pwesto na dayto a display dito'y salas ti balay da senyora. Takalpasan na. Laika! Diyos ko! Nakabuong akon! Anyatar aramidam. Aping intinag mo ti vase. Senyorito Albert, saan ko nga intinag, senyorito? Saan? Kasano saan? Kaday taman ni. Anya tinatinag? Ha, Laika? Oh, Diyos! Amom ka di ang inginaan day ta aves? Ha? Senyora! Umay ka man dito Mama! Mabit lang, mama. Di ako mapagungtan ni Laika. Apay kumaasaan, iho? Kani! Kitaam! Nabuongan tinginginaan aves dito'y balay! Mama, siyak tinakabuong iti dayta vase. Anya? Sika? Wan, mama. Tinipay ko ni Laika. Tay-tay lang amin nga ayabak ngam di nakikaskaso. At agayam dito yung nagdaldalos. Sir Albert? Hoy, dalos am dayta na. Mama, umay kan. Bye-bye mo ni Laika. Basol ko ti amin. Umay kan, mama.
Kunaklakit din no iso tinakabuong. Basta talaga kumaamakaramad kanya. Diyos ko. Apay akas di tinaramid ni Senyorito Albert. Anya ti kayat asawan ti kasdi nga inaramid na. Laika, nalabit akayat ni Albert ti sumubot kan ka. Anya ti kayat yung asawan, nana si Mang. Idi kinasaritak ni Albert, idi binaybayan na ka anaturog iti asidag tiri daw. Nariknak anakonsensya iti inaramid na. Kat nalabit awagas na ti inaramid na itay. Tapno makasubot kan ka. Nana? Tano di na inaramid ti kasjay. No di na kainkalilis ka ni senyora. Amangan niya pa iti inaramid kan ka ni senyora. Anya ngamin ayat tinapasamak. Apay anabuong mo tinginginaan a vase. Isublik ko man ti vase iti ayan na, nana. Ngam kalaat nga inasit ganak ni Senyorito Albert. Kat nakigtutak idi nagsao. Iso na ibatak. Kastagayam. Laika, nasingpet a talaga ni Albert. Ammo na lakit di akaasi ka iti inana. Iso akas jay ti inaramid na. Congratulations, kumpadre. Congratulations kadata dua kumpadre. Laglagi pam. Dua taan ang gatang iti daytoy a resort. Sabagay, naimbag tayong kuyog ta ni attorney. Dinalpasan ti amin. Nalpasan ti pinirmaan. Uray no bigat matlaang mabalinan nga si kaswan ti pan naka-renovate daytoy adiso. Ay katsikaman kumpadre. Total, nalpas mamatan ako nam ti aramidam iti kaipatpatak derta negosyo. Amangan no kayat mamatan nga si kaswan ti pan naka-renovate daytoy adiso. Apay kit dinasaan. It's my pleasure, kumpadre. Agyaman ak, taitalag mo kanyak ti amin. Asino kumapay ti talkak? Kinabak nang ko, tinakapostay ti daytoy aginatang ta. Iso asika lang ti rumbang atalkak, kumpadre Amado. Barok, agyamanak. Itian niya nana si Mang. Amok ngayon kalilis mo ni Laika kan ni mamam. Ah, Naibaga kanyak ni Laika ti si bubukal anapasamak. Katamuklatan, rimming baw ti kinaimbag ti pusom para itikas kan ni Laika. nana, ibagayo kan kwa na. Tagan na doon na sumaruno. Sige, inak ko na ti silid ko. Kaya't ko tagi na lang. Sige, Barok. Talaga asabali ni Albert. At dalata na italimang akinaimbag iti kaunggan ti puso na. Isu nga uray kanayon nga ibagada senyora kan senyor analoko. Jaklat ta mamati. Baknang kayo gayam talaga. Jaklaim pagarop ako kwayo daytoy abar. Saan ko ngamin nga ugali nga ipasindayag ti anyaman nga ada kanya, Dan? Iso ajak ibagbaga. Agasem. No di nakapay kinasarita ti manager iti mismo asangwanak. Jak maamuan ako kwayo daytoy. Anya ka kadi dayta kadilatan ti pagsaritaan ta? Pasensya kan misti ha. Huston. Sika talaga. Idi bakasyon. Nagtrabaho akmat iti kastoy. Iso ti inayon ko iti ornong ko. Tapno makainrolak manan itaas si mister. Kasta ka di? Wen misti. Kinapudno na. Sakbayan na disgrasya ni Albert. Naggapo idi iti pagpapaayak. Nalaos ti baratag na idi. Jak nasiputan ang nagawid. Linibasan nak. Anya? Ngam misti. Di mo la ko man masasao kadag iti dadakkel na. Sigurado kami na kaunget dakton. Inlibak ko ngamin ti pudno idi. Tasigon ka ni Albert. Sigurado aguraan dak. No maamuan da naggapo iti pagpapaayak. Kasta gayam. Ay, ugali nga minan ni Albert ti kasjay.
Aginggat mabalin, di na kaya't amaamuan dagiti dadakkel na. No adda pa kaipasungal ngalan na. Ket day tatikang runaan ababalawan da ken kuana. Oh, kumpadre, di ka matagtagari. Adda ka di parekot? Awan, kumpadre. Pampanunutak laeng nuan niya dagiti nasken a may nayon ije resort. Tapno nakarkaro a magustuhan to dagiti kliyente. Kung naglakit din, no apay nakaululimak ka. Gayam, pampanunuti mo, noan niya ti kasayaatan nga ramidan para itinagatang ta resort. Ama muna kon, kumpadre. Diyak kayat nga damasayang akan ito. Aginggat mabalin, kayat ko ti kanayon na nakasagana iti anyaman akan ito. Iti anyaman nga ramidak. Kan may sa diyak kaya ti mabainan kan ka, kumpadre. Ngamin, diyak kayat nga dantukit di makunam, may papan kanyak. Ayan ni Laika. Adda ije komidor, senyora. Isagsagana ng ti pangrabyan nyo. Bantayam titignay na, simang. Diyak kaya ta maulit tinapasamak. Senyora, Imposible adi mo pa'y ammo ti maipapan iti pan nakabuong ti maysa. Kadagiti nginginaan a vase dito'y balay. amo kon senyora. Binagbaga akon nga agannad. Naimbag tayo naklon ni Albert Abasol na. Nga iso ti nakabuong. Gapoy ti panang tipay na iti ima ni Laika. Senyora, Inton sumaruno. Agalwad kanyak ni Laika. No adan tupay ladyak magustuhan a maaramid na. Narabyantan, misti. Amangan no agungot ni Papa. Uray din akon itulod. Anya kalakit din aya. Naimbag ko maano na bartek ta iso. Agungat ni Papa. Ngam saan tamat anaginom. Nagpalabas talaang mat iti oras ije bar. Misti, Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. Basta itulod ka, tapno sigurado nga agawid kan. ha? Sanino pa'y kumangay ti papanak? Anya nga'y kumatiamukan ka. Agayim kayo kin Albert. Amangan no kaskan kwa na. Adumat ti extracurricular activities mo. Ay na, misti. Saan kami akastagan ni Albert? Nasingput kami itigayam ko. Nga ta? When misti, patyanak. Agsasaoak itipod no. rabiin. Ngamawan pa lang ni Senyor Amado, Laika. Nana, Sigurado asaan ton amang rabi iday jay. Iso nga idalimanag mun dagiti makan iti lamisaan. matungpal, Nana. Isimpam ana imbag ha? Saan akayat dagiti amo tangad dati masaysayang amakan? Siya kunti makaamo, Nana si Mang. Naalibtak ngagkot ko tinilay ka. No ikumparak kadagiti sigod a nagbalin a kakadwak dito'y balay da senyora. Adayo a nagaggagat kan mapagtalkan ni Laika. Oh, Tito Amado. Diyak namnamaan amadanon ka dito'y balay. Naggapu kami ngamin kini Papa may resort a ginatang mi, iha. Nagdiretso kami dito balayo, tapno makapag-relax kami matbasit. Kastagayam. Kat, kumusta, Tito? Iha, nasaysaya at no ni papamtulangan ti agistorya. Talaga mo ta? Diyo kaya't nga unaan ni Papa amang ibaga kanya. Siyempre, mapukaw ton jay kunada nga element of surprise. Da kayo talaga. O sige, Tito ha. Inakpay agpalas. Urayin niyo biitan dito ni Papa. Kapampanaw kano ni Amado iji balay da Fausto. Agawidan. Kasta ka di, senyora. Wan, iso nga oraye ko na sumangpat. Ibagak nga rod kan ni Laika, ta ipapudot nan dagiti makan. Saanan si Mang? Kasla di mo am mo ni Amado. Saan matlaang nga namangan day jay?
Kan maysa, no naggapo iti ayan da Fausto. Sigurado anang rabi inday jay. Sa bagay mo't di ah. Iso adi ka nagtaktakpay. Agbanog kayo laang. Alangarod, senyora. Ayabanda kami latan no adda masapulyo. Agidalimanag kami pa'y kanilay ka. Sige laang si mga. Iring pasyulatan dagiti nasken nga aramidan niyo. No kasta, marugyan adagos ti renovation, papa? Wen, iha. Kasta tinapagnumuan mi ka ni Amado. Isumat lagayam asaan akayat ni Tito Amado ti agsao itay. Nagatang yugayam ti resort. Agyaman ta ka ni Amado. Talaga no may papaniti negosyo. Alis to ti utak na. Makuna ka talaga may saan nalaying a businessman ti ama ni Albert. Sigo din, saan ka di, papa? Agpaysuday tayo ha. Isungawan pa ya pulos tinalugi ang negosyo arinogyan mi. Amin ngayong bangon mi. Successful. Kat day ti makagapo no apay nga isulang ti kayat ko a business partner. Brad, di ka ko magumura kanyak ha. Ngamadmadlaw ko ngamin. Amay ramraman naksamot din alikliklikan. Si kakit di matdan. Sana pud no day tapaliw mo. Kasanumod ngamin. Gaputa kanayon kami nga agkuyog ken ni Misty. Kas lakid din di nakmutin kahit akakuyog. Sana pud no day ta ko nakmanen. Jack lang amin kahit may kaniti namnama da papa. Albert? Naibagak maten kan kasan ka di. At datulagan da papa kenta ama ni Misty. Ket Jack kahit apagarupan da. Nga da mapaspasama kiti nagbautan mi ka ni Misty. Amom Brad. No talaga adi mo kayat ni Misty? Mabalin ka nga agkad-kad. Dan, sa balit o galit agiti naganak kada kami. Kanain ba't nga ibagbagak kang kadayta saan ka di? Sa bagay. Iso asyak ti rumbang nga dumistansya. Nang runa, katyak pala nakaturpos iti kolehiyo. Dahito yun ti plano a binukal ko, kumpadre. Kasapulak ti approval mo. Mayat. Magustuak da ito kumpadre. Sigurado ka, kumpadre? Damagak man kan ka, kumpadre. Apay, adan aya plano marinijik ko. Awan pa eh. Katamkak nga amangan no, mabain kalaang Oh, come on, kumpadre. Di kag panunot iti kasta. Amok ti kalidad mo. Ket dayta ti makagapo. No apay nga approve amin kanyak dagiti plano. Naipaknik amin ang dagiti basura. Naikabil ko amin ang iti garbage bag. Sagay sa akon nga erwar iti gate. Tamadamdamalaang. Sigurado nga danton ti truck ti basura. Bilin ni nana si mga ison ti mga ramid iti daytoy. Nalpas kumutan ti aramida. Laika, Senyora, darasam dita, ta sumaruno ka adagos ijay bibliotika. Juan, senyora. Amahan no, na patot nga iparamid kanyak ni senyora. Kartina na error da ditoy. Tapno nakapanak adagos ijay. Dayjay ni Albert. Agmay maysa. Agbasbas sa iti libro. Mapanak iti ayan na. Hi, Albert. Si Kagaya. Tiloko. Kinitanak lang. Sana intuloy manan tinagbasa. Iyag mo man day ka? Pangasa, Misty. Isublim kanyak day tali, bro. No kaya't mo na urnustado. Anya ka diti parikot mo. Apay adi nakikaskaso. Pangasim ko nakmat. Isublim kanyak ti basbasahan. No. Agsarita ta ita itinalapat, Albert.
Anya ti pagbanagan ti panagsarita da Misty ken Albert. Gagayem, di uliwan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti mat direksyon ken musika June Riputazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.